bórralo, yali, yali, yali. La tengo con las manos a los lados como el avioncito, con los ojos chiquiticos y volando bajito. Y es un sasacusa, sacusa, ahí la lleva ya va a cortar. ¿Cómo así? Sasacusa, no se suelta, la tengo amarrada. La tengo con las manos a los lados como el avioncito, con los ojos chiquiticos y volando bajito.